Bangala. 지리거리지? 위겐이네. 그래도 가리가는다. 캡틴 에마누엘 마리로 ndi kumulepo pano weruke koma tionanero weruka kupingu stadium kulilongwe ndikumane kumeneko sapoti ine zovala zanga ndakonza kale ndazipenta kale kuno bwino ndizavala zimene ndikukaniziwa pa tsiku limenelo koma sindikuwuza anu ndine wa timu yanji koma ndikhala ndili kuti kumeneko usiku wabwino Kandi bene yakubiritsa patsogolo chilaziko lino lyambendese masapota kumatsatira njira zamakono zogulira matiketi zithandiza kuti matemu athu ndalama zawo zizioneka bwinobwino umene ziyindire chifukwa mtundu womunthu umanje womunthu unganeneretu ya. Dear listeners, Moni womvera. I'm happy for you to be here Ndiwokonda kuti muli pamenepo listening to this gospel. kumvera uthenga uwu. Before we begin, Ndisanayambe let us pray. tipemphere. Thank you, God, Zikomo Mulungu that you sent me to preach your gospel kuti mwanditumiza kuti ndilalikire uthenga wanu to your people. kwa anthu anu. May you open their heart Mutsekule mitima yawo to profit them with this gospel, kuti apindule ndi uthengawu and may you give them wisdom ndipo mwapatse nzeru and understanding. ndi mtima wakufa. In Jesus' name, Mu dzina la Yesu Khristu. amen. Amen. My name is Daniel Ryder. Dzina langa ndine Daniel Ryder. I'm a preacher from America. Ndine mlaliki kuchokera ku America. I'm here to teach you from the scriptures, Ndili pano kukuphunzitsani kuchokera m'malemba the Holy Bible, the King m'buku James. loyera King James Version. Before I begin, Ndisanayambe let me ask you, ndikufunsani funso. what must you do to go to heaven? Mungapange chani kuti mukapite kumwamba? Because many people think Chifukwa anthu ambiri amaganiza kuti that they will go to heaven akapita kumwamba because they are baptized, chifukwa anabatizidwa or pray every day, kapena kuyendera tsiku lililonse or go to church, kupita kutchalichi or repent of their sins, kapena kulapa machimo yawo or obey all of God's commandments. kapena kusunga malamulo onse a Mulungu. But these things won't take you to Koma heaven. zinthu izi sizikutengerani kumwamba. I will show you the Bible when you're heaven. Ndikuonetsani Baibulo limene mafotokozera kuti mungapita banji kumwamba. The first thing you need to admit Chinthu choyamba chimene mwina kudziwa nchakuti is that we're all sinners. tonsefe ndife ochimwa. Romans chapter 3. Aroma chapter 3 There is none righteous, palibe mmodzi woyera no, not one. olo mmodzi olo, For all have sinned pakuti onse anachimwa and come short of the glory of God. naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Second, Chachiwiri, we deserve to go to hell tayenera kupita ku Gehena based on God's judgment. potengera pa chiweruzo cha Mulungu. Romans chapter 6. Aroma chapter 6 For the wages of sin is death. pakuti mphotho yake ya uchimo ndi imfa. Revelation 20. Chivumbulutso 20 Death and hell imfa ndi Gehena are cast into the lake of fire, zinaponyedwa m'nyanja ya moto which is the second death. imene ndiyo imfa yachiwiri. Revelation 21, Chivumbulutso 21 verse 8. verse 8. But the fearful Koma amantha and unbelieving osakhulupirira and the abominable oyipa mtima and murderers akupha nzawo and whoremongers adama and sorcerers amatsenga and idolaters olambira mafano and all liars ndi onse onama shall have their part akakhala ndi gawo lawo in the lake which burns with fire mu nyanja imene ikasakulaka ndi moto and brimstone, ndi safule which is the second death. imene ndiyo imfa yachiwiri. You may not be a murderer mwina muchoka kuti simunaphepo or a sorcerer, kapena kupangapo zamatsenga, we've all lied before. koma tonsefe tinanamapo m'mbuyomu For all have sinned, pakuti onse anachimwa and the wages of sin is death. ndiye mphatso ya uchimo ndi imfa. So all of us would go to hell ndiye tonsefe tikapita ku Gehena chifukwa chanamapo if we got the punishment we deserve. popeza mchilango chimene tiyenera kulandira. But God does not want us to go to hell, Kwa Mulungu safuna ife tikapita ku Gehena, but He has to punish sin. koma akuyenera kulanga tsopano uchimo. So He sent Jesus Christ. Nchifukwa anatumisa Yesu Khristu. Jesus is God, Yesu Khristu ndi Mulungu who became a man, amene anakhala munthu, died on the cross, kufa pa mtanda paja, was buried, anayikidwa and rose from the dead. ndi kuukanso kwa akufa. In Acts 2:31, Kumachitidwe 2:31 speaking of the resurrection of Christ, kukambanso zakuuka kwa Yesu Khristu, it says His soul was not left in hell. akunena kuti mzimu wake sunakhale ku Gehena, But Jesus did no sin, koma Yesu Khristu sanapange uchimo uliwonse. so He doesn't deserve to go to hell. Iye sankayenera kupita ku Gehena, But He bare our sins koma anatenga uchimo wathu in His own body, kuyika pa thupi lake, died on the cross, kufa pa mtanda paja, buried, kuyikidwa rose again. ndi kuukanso.
So Jesus went to hell So yesu kristo anapita ku gahena to pay for our sins, kukalipira uchimo wathu to go to hell instead of us. kutipitira ku gahena mmalo mwa All ifeyo we must do is fully trust that chimene muyenera kuchita nkukhulupirira zimenezi basi Jesus went to hell in your place kuti yesu anapita kukale ku gahena mmalo mwathu in order for you to go to heaven. mmalo mwa ifeyo kuti tipite kumwamba. Acts chapter 16, Machitidwe 16 30 to 31. verse 31 What must I do to be saved? ndingapange chani kuti ndipulumuke? And they said, ndipo ananena kuti believe on the Lord Jesus Christ, khulupirirani mwa yesu khristu and thou shalt be saved. ndipo mudzapulumutsidwa. Do you understand what the Bible's saying? mwapetesa zimene baibulo likufotokoza. It doesn't say stop lying to go to heaven. sili kunena kuti musiye kunama kuti mukapite kumwamba. It doesn't say don't steal to go to heaven. sili kunena kuti musiye kuba kuti mukapite kumwamba. It doesn't even say confess your sins to go to heaven. sili kunenanso kuti mulape machimo anu kuti mukapite kumwamba. It says to believe on Jesus. likunena kuti mukhulupirire mwa yesu khristu. It means to trust or rely on him. kutanthauza kuti mungokhulupirira yekhayo basi. Believe that he died, mukhulupirire kuti anafa, buried, kuyikidwa, and rose again for you. ndi kuukanso mpaka inuyo ndi ine. If you believe that, ngati mukhulupirire zimenezi then you cannot go to hell. ndi kuti simungapitenso ku gahena. All the sins of your past, machimo anu onse ambuyomu, present, and future alero ndi amtsogolomu, were put upon Jesus anayikidwa kale pa thupi la Ambuye yesu khristu 2,000 years ago. zaka 2000 zapitazo. Ephesians chapter 2, Aefeso 2 verse 8 and 9. verse 8 and 9 For by grace are you saved, pakuti mwachisomo tapulumutsidwa through faith, kudzera mchikhulupiriro, and that not of yourselves, sikuti nzaife tokha it is a gift of God, koma ndi mphatso ya mulungu, not of works, sezintchito lest any man should boast. zimene munthu wina atodzitukula nazo. The Bible says in Joel chapter 3, kapamenena kuti kuyona chapter 3 God saw their works, mulungu anaona ntchito zawo that they turned from their wicked way. kuti anasintha ntchito zawo za uchimo. Turning from your sins kusiya uchimo wanu is work, ndi ntchito. but faith is not of works. chikhulupiriro siya zintchito. Just believing on Jesus takes you to heaven. mungokhulupirira mwa yesu khristu kuti akutengeni kumwamba. The Bible says in the same verse, kapamenenso kuti mu vesi yomweyo and God repented mulungu anasintha of the evil they said he would do unto them, za choyipa chimene ankafuna achitira anthuwo and did it not. ndipo sanachite. But God cannot sin. tsono mulungu sangachimwe. In him is no darkness. mwa iye mulibe mdima. In him is no darkness. mwa iye mulibe mdima. So repent kusintha does not mean to turn from your sins. zitanthauza kuti musiye uchimo ayi. The repenting you need to do kusintha kumene tikutanthauza ndipo kuti to go to heaven kuti mupite kumwamba is to turn from unbelief ndi kusintha kuchoka kusakhulupirira to belief. nkuyamba kukhulupirira. Acts chapter 19, Machitidwe 19 verse 4. verse 4 Then said Paul, paulo ananena kuti John barely baptized yohane akubatiza with the baptism of repentance, ndi ubatizo wakusintha, saying unto the people kunena kwa anthu that they should believe kuti anthu akhulupirire on him which he should come kwa iye amene akubwera pambuyo pake, after him, pambuyo pa iyeyo, that is on Christ Jesus. amatanthauza yesu khristu. To believe on Jesus kukhulupirira mwa yesu khristu and to repent ndi kusintha are the same mchimodzimodzi in that context. mu uthengawu. Whosoever believes in Jesus aliyense amene akhulupirira mwa yesu khristu should not perish, sadzawonongeka but have everlasting life. koma kukhala nawo moyo wosatha. By the deeds of the law, koma pa zintchito za chilamulo there shall no flesh be justified. palibe thupi limene lioneka lolungama. Therefore we conclude ndi apa timanena kuti that a man is justified by faith munthu ayeretsedwa mchikhulupiriro without the deeds of the law. osalekera zintchito za chilamulo. Romans 6:23. Aroma 6:23 For the wages of sin is death, pakuti motho yake ya uchimo ndi imfa, but the gift of God koma mphatso ya mulungu is eternal life ndi moyo wosatha through Jesus Christ our Lord. kudzera mwa yesu khristu mbuye wathu. Can I give you a gift? nditakupatsani mphatso Do you have to pay money for it? kuti mundipatse ndalama, That's not a gift. si mphatso imeneyo. If I give you a gift, nditakupatsaniso mphatso you have to do work to get it. kuti mukandigwirire ntchito ku nyumba kwanu, That's not a gift. si mphatso imeneyo. When God gives you the gift pamene mulungu akupatsani mphatso of eternal life, ya moyo wosatha, He's not saying you get it by doing works, sane kuti mulandira pogwira ntchito, but by believing on Jesus. koma pokhulupirira yesu khristu, Not by obeying all God's commandments, osati pa kusunga malamulo a but mulungu, by receiving it as a gift. koma polandira ngati mphatso. If I give you a gift, nditakupatsani mphatso take it back from you, ndikulanda nsoni I lied to you. ndakunamizani. God cannot take the gift back from you. mulungu sangakulande nsoni mphatso yanu. The gift is eternal life. kuti amene ndi moyo wosatha, That means it lasts forever. soza kuti idzakhala muyaya, It never ends. sidzathanso. So if God gives you eternal life, ngati mulungu akupatsani moyo wosatha, and you disobey His commandments, nde simunamvere malamulo ake. like for example, you lie, ngachitsanzo munamwanama, steal, munamaba, commit murder, kupha munthu, or suicide, kapena kudzimangirira,
you still have eternal life muli ndi moyo chosatha manja mwanu because you believed on Jesus. chifukwa munakhulupirira mwa Yesu You Khristu go to heaven. mukapita nthu kumwamba. We are all the children of God tonsefe ndi ana a Mulungu by faith in Christ Jesus. pokhala ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. When your children disobey you, pamene mwana musanakuvere you punish them. mmamulanga, But the punishment on this earth, koma chilango chake pa dziko lomwe lapansi pompano. God will not send his children to hell. Mulungu safuna kutumiza ana ake ku gahena. Matthew 5:19, Mateyu 5:19. whosoever therefore aliyense shall break one of the least of these amene commandments adzaphwanya limodzi la malamulo awo and shall teach them so, ndaphunzitsanso zomwezo he shall become least in the kingdom of heaven. adzakhala wang'ono mu ufumu wa Mulungu. But whosoever shall do koma aliyense amene adzachita and teach them ndi kuphunzitsa kuchita shall be called great in the kingdom of heaven. adzakhala wamkulu mu ufumu wa Mulungu. So both of these are going to heaven. maona onsewa koma akupita kumwamba. The man who disobeyed the commandments mmodzi amene amaphwanya malamulo a Mulungu is in heaven, ali kumwamba but made least. koma wachepetsedwa. The man who obeyed koma amene anamvera malamulo a Mulungu is kusunga also in heaven, alinso kumwamba but is made great, koma wakhalitsidwa wamkulu. because they both believed on Jesus. kwa onsewa anakhulupirira mwa Yesu Khristu. The parable of the prodigal son. pali fanizo la mwana wosochera. A father had two sons, panali bambo anali ndi ana awiri. the one obedient mwana wina womvera and worked in the field, amagwira ntchito m'munda, the other disobedient wina ana osamvera and wasted money in the city. anakuononga chuma chake ku mzinda wina. The one that wasted his money amene anaononga chuma chake ku mzinda winayo returned to his father. anabwera kwa bambo wake. His father gave him a ring ndiye bambo wake anampatsa mphete and a robe ndi chovala chabwino and a feast. ndi phwando. So in the same way, chimodzimodzinso if you're a child of God ngati ndinu mwana wa Mulungu lero lino and you forsake all of God's commandments, ndiye kutsogolo kuphwanya malamulo a Mulungu, God still will receive you into heaven, Mulungu adzakulandira ndithu mwamba ndithu, but you won't be rewarded like the other son. koma simukalandira mphotho ngati mwana uja osamverayo. He was made ruler over all that he had. mwana womvera uja anampanga kuti akhale wolamulira pa zonse zimene ali nazo. So once you're saved, pamene mwapulumutsidwa tsono lero lino you're always saved. mwapulumutsidwa mpaka na muyaya. It's impossible to go to hell nzosathekaso kuti mukapita gahena after receiving eternal life. mutalandira mphotho ya moyo God wosatha. cannot lie. Mulungu sangakunamiseni. God promises you'll never go to hell. lonjezo la Mulungu lona kuti simudzapitaso ku gahena. John chapter 10, Yohana chapter 10. my sheep nkhosa zanga hear my voice, zimamva mawu anga. and I give unto them eternal life. ndapereka kwa iwo moyo wosatha They shall never perish, kuti asawonongeke. neither shall any man ndiye palibenso munthu ina aliyense pluck them out of my hand. amene angatotsedwa mdzanja langa. My Father which gave them me bambo anga amene anapereka iwo m'manja mwanga is greater than all, ndi wamphamvu kuposa aliyense. and no man is able ndiye palibe munthu amene angathe to pluck them out of my Father's kachotsa hand, iwowo m'manja mwanga. because I and my Father are one. chifukwa ine ndi bambo wanga tili amodzi. Once you're saved, pamene mwapulumutsidwa you're in Jesus' hand, muli m'manja mwa Yesu Khristu. and no one can take you out of his hand. ndiye palibe amene angakuchotseni m'manja mwake. He is greater than all. ndi wamphamvu kuposa ina In aliyense. the same way, chimodzimodzinso when you hold a child's hand pamene mwagwira mwana wanu m'manja mwanu and they let go, ndi afuna kuti achoke m'manja mwanu they cannot get out sangakuchokeni m'manja mwanu. because you're stronger than so them. ndinu wamphamvu kuposa mwana wanuyo. We are kept by the power of God ife tasungidwa mphamvu ya Mulungu unto salvation. kupita ku chipulumutso. John 11:25, Yohana 11:25. Jesus said unto her, Yesu Khristu ananena kuti I am the resurrection, ndine kuuka the life, ndi moyo. and he that believeth in me, amene akhulupirira ine though he were dead, ola adamwalira yet shall he live. adzakhala ndi moyo. And whosoever ndipo aliyense liveth amene akhala and believeth in me nakhulupirira ine shall never die. sadzafa konse. John chapter 6, Yohana chapter 6 verse 37, verse 37. all that the Father giveth me onse amene bambo anga wapatsa ine shall come to me, abwera kwa ine. and him that cometh to me ndiye iye amene abwera kwa ine I will no wise cast out. sindidzamtaya konse kunja. For I came down from heaven, pakuti ndinachoka kumwamba not to do mine own will, osati kudzamanga chifuniro but the changa will of him that sent koma me. cholinga cha iye amene amtuma ine. And this is the Father's will, ndezi ncholinga cha bambo wanga that of all which he has given me, kuti onse amene andipatsa ine I should lose nothing, ndisataye kolo komodzi but raise it up again at the last koma day. ndidzamuukitse kwa kufa pa tsiku lomaliza. He that believeth in Jesus amene akhulupirira mwa Yesu Khristu hath everlasting life. ali ndi moyo wosatha. So if you understand these things, tsopano ngati mwapeza izi that we're saved by faith alone, kuti tapulumutsidwa ndi chikhulupiriro chokha basi, it's a free gift of God ndi mphatso ya ulere ya Mulungu that he pays for and not you. imene anatilipiririra ifeyo. And if you believe ngati mwakhulupirira that once you're saved, ngati mwapulumutsidwa you're always saved, ngati mwapulumutsidwa basi, then I'd like to pray with you. ngati ndene ndipemphere nanu tsopano.
Now that you know it's eternal life, tsopano kuti mwazindikira mphatso ya moyo wosatha you can receive it. mutha kulandira tsopano mukafunsa That if thou shalt confess with thy ngati mouth muvomereza ndi pakamwa panu the Lord Jesus, kuvomereza Yesu Khristu and shalt believe in thine heart mukhulupirira ndi mtima wanu that God hath raised him from the kuti dead, mulungu anamukitsa kwa akufa thou shalt be saved. mudzapulumutsidwa For with the heart man believeth pakuti ndi mtima munthu akhulupirira unto righteousness, zimaloza kuchiyero and with the mouth akavomereza ndi pakamwa confession is made kuvomereza kumapangidwa unto salvation. kuloza kuchipulumutso For whosoever pakuti yense shall call upon the name of the Lord amene adzayitana pa dzina la Ambuye shall be saved. adzapulumutsidwa That means to ask God for that gift. kutanthauza kuti tifunse mphatso imeneyi But you have to ask in faith, komwene akufunsa mchikhulupiriro believing it's a gift mukhulupirire kuti ndi mphatso that lasts forever. imene idzakhala ndinu mpaka na muyaya The man who doesn't ask in faith, amene safunsa mchikhulupiriro let not that man munthu amene ayenera kuti adziwe kuti think he shall receive anything of the Lord. sangalandire china chilichonse kwa mulungu If you want to believe these things, ngati mwakhulupirira zinthu zonsezi tsopano then you should pray right now, muyenera kuti mupemphererane tsopano asking God for the gift. kumufunsa mulungu kuti atipatse mphatso imeneyi ya moyo wosatha So bow your head tsono tipemphere and repeat after this. ndipo mutitsatire Dear Jesus, Ambuye Yesu I know that I'm a sinner. ndikudziwa ndine munthu wochimwa I know I deserve to go to ndipo hell. ndikudziwa kuti ndayera kupita ku gehena ndithu But please save me koma chonde ndipulumutseni and give me the gift ndikundipatsa mphatso of eternal life. ya moyo wosatha I'm only trusting ndikukhulupirira in your death, kuti munafa burial, kuyikidwa and resurrection ndikuukanso to take me to heaven. kuti mutengere kumwamba Thank you. zikomo In Jesus' name, mu dzina la Yesu Khristu amen. amen Mom? Yes. Anne? Yes. John?